Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil bir min da Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil bir min da. Xweşik bûn çêkir di dil û can pêkir te rû guneh lê kir têkeve dil dem te xweşik bûn çêkir te dil û can pêkir te rû guneh lê kir têkeve dil dem Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil perê min da. Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil perê min da. Xweda tu evînî derman û birînî her cih û tu jînî dihê te bilindem Xweda tu evînî derman û birînî her cih û tu jînî cihê te bilindem Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil bir min da. Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil bir min da. Evînê hawara bin bîra xweyara dünya bu êvara heta te tu hindem Evînê buhara bin bîra xweyara heta bu êvara ser text û hundir da Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil pirê min da. Xweda xweda te min şibo çilda min gul dixwest te dil pirê min da. Evîne gunehem dilim ji êşaha çavli peygeraha nav bajar û gundem Evîne gunehe dilim ji êşaha çavli peygeraha nav bajar û gundem Xweda xweda te min şibo çildam min gul dixwest te dil bir min da. Xweda xweda te min şibo çildam min gul dixwest te dil bir min da te dil bir min da. Gelek spas ji bona te mamostê hêja û delal. Rêz û silav gul û gulav ji hemiya re temaşevan û bînerê me. Ji kesê gul me guhdar dike li welat û ji dervî welat em dest bi xelik dikin û ji bernameya xwe hunerî dikin bernama Xemla Hunerê. Îro mêvanê me ji bajarê Evînê yê, ji bajarê hunermend û hunerê yê, ji bajarê Seîd Yûsif û Mihemed Şêx û Nezîr Mihemed û Adilê Hiznî yê. Îro li gel me yê kurê hunermendekî kurê Nezîr Mihemed ew jî Silêmanê. Em ê destpêkê berî her tiştî em ê bi xêrhatina wî bikin. Mamoste Silêman tu bi xêrê hatî, em gelekî kêfxweş in ku tu îro li gel me yî. Xwedê sax bê mamosta Xwedê rehmet bê bavê te. Em jî kêfxweş in îro ku îro mêvanê mamosteyê weke Camêr Kofte Alan çavê te maç dikim û çavê grûpa muzîkê û çi kesê karkerê gotî sirka mîrê wa çavê we hemîka maç dikim û saeta we jî xweş. Saeta te jî xweş bê û ser sera û ser çava te hatî dubare em dibêjin silav û rêz ji bo hemû guhdar û şopînerê me yê ezîz û delal him çi kesê ku li welat li me guhdar dike û me dişopîne û çi kesê ku ji dervî welat em hêvîdar in ku dema xweş li gel me hûn biqedînin û derbas bikin çi guhdar bin û çi mêvanê me îro tê mamoste Silêman. Lê mamoste weke destpêka xwe jî min got, destpêka bernameyê min got kurê mamostakî yê, mamostakî ji bajarê Qamişlo, kurê hunermend Nezîr Mihemedê. Gelo vî tiştî tenê hişt ku tu têkeve warê hunerê de yan hinek esbabên din hebûn, hinek sedemên din hebûn? Wala li aliyê yanî ez ketim vî mecalê hunerî de ji bavkê xwe yanî bandor bûm pê. Wilo em zaro bûn hema wekî hunermendê hevalî na dihatin cemê weke rehmetê Seîd Yûsif û Selah Resûl wekî rehma Xwedê li wan bê jî. Wilo kêfa min ji wa distran û me jî û hez dikir û a wilo em wilo bûne weke bê eşqek yanî eşqek eşqê hunerê a wilo. Destpêka te rahişt amûrê, kîja amûr bû gelo û wê çaxê emrê te temenê te çiqas e bû, emir dirêj be? Mamoste şuxlê emrê min teqrîba 13 14 bû. Û rehmetiyê bavê min tembûr kepçûçik ji min re çêkiribû. Belê. Ew jî yanî wî jî tembûr yanî alet bisq çêdikirin. Bisqê wetî erebî çêdikirin, bisqê tembûrê kurdî çêdikirin. Ev cilo tembûrek ji min re çêkir û wilo wê tembûrê hêdî hêdî ez pêş ketim yanî. Hezar rehme li gora wî bê ji xwe gotinek me yê kurdî jî heye dibê mal dibistanê, mal medreseyê lewra dema tê çi biçîne tê wî tiştê hanê jî hilîne. Lê bêtir di nava vê malbata hunerî de rabû. Weke birayê te, weke xwişkê te ew jî ketine vî alî de, ketin vî warî de ya na? Xwedê tê weke te gotî yanî mal dibistan e yanî. Maşallah hemû hunermend in. Bes nav wa de yanî Ez tenê yanî min xwe pêş xist ew ê dî wilo weke bê zirûf. Tu delalî bû ya te berdewam kir? Walla berdewam kir yanî ji ber rehmetî walla wilo min soz dabû yanî ez ez navî na nemirênim yanî. Irsek baş li dû xwe hişt. A yanî û gotî geleka helbestî gotin jî yanî weke bê nedixwest yanî ti heqî winda bê. Vêca ji bo vê yekê wela ji alîkî de kêfa min ji hunerê jî dihat û ji alîkî de min digot hema ez heqî winda nekim bes yanî Strana destpêkê de got ya te bû ya Ya rehmetî bavê min Nezîr Mihemed a kelîmat û awaz ê wî ne nan ê wî ne. Wekî din tiştekî taybet bi te heye ya na? Ê min jî hene strana min jî evînî hene bes û gotî ana va em gotî xweda strana xweda xweda Te min ji bo çi da ewna kelîmatê Nezîr Mihemedin ey bavê min. Avaya gelo tê bîra te dîroka wê çî, dîroka helbestê û dîroka ku ev stran belav bû? Mamosta ev stran tey te zû jiyana xwe da negiha ku daxê û biseclên yanî stîdyo û bela bikê. Ev na danî yanî ser defterê û gotî Ser pirtûk yanî danîbû bes wilo hiştibû cahez kiribû yanî amade kiribû ku daxê û xwe tala nekir nasîb. Vêce va ana ez îro ez ê daxim. Lê ana tê çi stranê bêjî? Ya ya hunermendê bavê te ya te? Koçeriya em ê wê jî bêjin. Kerem dengê te gelkî Ya defê lê de em ê bêjin. Defê lê da, def lê dan, dilê min pêra lê da. Wextê çavê min lêkem dawatê dîlanê de. Ewrê çavan min nerîm ji kêfa wê re ez difirîm. Ewrê çavan min nerîm ji kêfa wê re ez difirîm. Bala xwe dabû derî li ber mame dêrê de. Ax bala xwe dabû derî li ber mame dêrê de. Defê lê da defê lê da dilê min pêra lê da. Wextê çavê min pê ket dawatê dîlanê de. Dawat bû dîlanek xweş Binê naxwe bûm serxweş Dawat bû dîlanek xweş Ji pêna wê re ez bûm serxweş Wê dîtînê ez bûme geş Min te nedî ji mêj de Wê dîtînê ez bûme geş Min te nedî ji mêj de Defê lê da def lê da Dilê min pêra lê da Wextê çavê min lê ket Dawatê dîlanê de. Hatîra min sala çû Miramî santê merûm Hatîra min sala çû Miramî santê merûm Xeydî dil dabû dû Min te nedî ji mêj de Xeydî bû dalga dû Min te nedî ji mêj de Defê lê da defê lê da Dilê min pêra lê da Wextê çavê min pê ket Dawatê dîlanê da. Wey gelek spas ji bona te saeta te xweş bê ser vê strana xweş. Mamostê hêja û delal him ana temenê te gelo çiqasê te behsa temenê xwe ji me re nekir te fen li me kir ha. Na wala temenê min yanî ez bêjim jî hûn ê bê wala hîna çûçk e. Ez muwelidê 82 me. Xweda ji dayik bûme û Xwedê teqrîben 38 neh wad yanî. Lê tu xwem kateyî. A yanî gelek dibêjin yanî maşallah lawkê te maşallah hevalê te. Belê mamoste Xwedê zaroka jî bihîne ji te re zarokê te em bêjin çi kurê te çi keça te bê ew jî ketin fî warê diyana. Erê lawikekî me heye jî ew jî navê rehmetê bavê xwe rakirî navî Nezîr e. Orgê dixê erê wala orgê dixê. Orgê dike û hîwatayê nake wilo mesrehî ne yanî şixulê mesrehî komîdî ma. Û Nasrê. Wala distrênê jî bes xwe nekiriye kar. Tê ana wî fêr bike. Erê na maşallah jê hatîne na maşallah yanî weka te gotî yanî mal dibistan yanî bav çilo bê zaro jî lo narê. Mamoste rengê wilo bêtir nêzî te kî vatê bêtir ji kîja rengîn tê distrana te? Xwedê evînî mamoste evînî wilo pê wilo mirtah im. Yani evînî hezkirinê mirtah hezkirinê a. Lê ana tê stranekê li gorî dilê xwe bêje li gorî strana ku kêfa te jêr tê herdem stranek li bir dilê mero gelekî şêrîn e. Erê wala rast e. Lê a te kîjan gelo? Xwedê em ê vê strana ku ana bêjim ev xwe du helbest in çêkirine em ê kê ji wa bêjin haliyan ana. Helbest jî a te û awaz jî? Awaz jî helbest jî min wisa çêkiriye wilo ew na wilo ji weke bi yanî şiûrê min derket yanî wilo ke Yani la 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 îradî yanî. Belê. Ereba gotî la îradî min re ev kelîmat û lehn mir derket û kira helbester bû. Kerem bik mamoste em dê guhdar bikin bi dengê te xweş. Xweşik ez kuştime. Ew bejna te yarê ez helandime. Gav ez te nabînim ax yara min. Dinya li ber çavêm reş dibe. Ew çavê te yê xweşik ez kuştime. Ew bejna te yarê ez helandime. Gav ez te nabînim ax yara min. Dinya li ber çavêm reş dibe. Hestir ji çavê min dibarîne. Ez dîn bûm ji bo te yara min. Gava te maçek neda min. Dinya li ber çavên tarî dibe. Hestir ji çavê min dibarîne. Ez dîn bûm ji bo te yara min. Gava te maçek neda min. Dinya li ber çavên tarî be. Ew çavê te yê xweşik ez kuştime. Ew bejna te yarê ez hilandime. Gav ez te nabînim ax yara min. Dinya li ber çavên reş dibe. Wey wey malî ava te heland mamoste gava dibêje ew çavê te yê xweşik ez kuştime. Ez kuştime lê rengê wan çava gelo çi ye? Sabe wala wilo yanî bê weke em Çi rengê? Zoqeke wilo. Keskê, şînê, reşê, qehweyê. Heseb heseb koratiye yanî weke bê hejêkirin kor e yanî. Tu nima zanî yanî tu nîşkêve wilo weke bê weke bakîl tedxê. Ev rengê vê helbestê wilo bû. Dil li goristana gotinê negotî. Gelek tişt di dil de hene mirov nikare bêje. Erê rast e. Belê. Lê berê mamoste weke kar û xebatê te gelo çi dike ana? Mamoste Alan karê min mehelê alatê muzîkê ne. Dikirim û difiroşim û Tila ma tila min dama damê me hene ez wa perwerde jî dikim. Ew karê mehelê me ev e. Yanî karin bêjin tu zanî hema amûr. Dawet maweta jî gotî hefle hebin ê koma bin ê eydanî roz bin. Yanî ku dê ji me tê xwestin em diçin ev karê me. Te behsa daweta kir. Kar û xebatê daweta çawa ye weke hunermend dema dere daweta? Bandorek çawa yî erênî neyînî û li gorî nerîna te? Xwedê baş e, ne xirab e. Yanî ti xiraba xirabûna daweta nîne. Bes dawet jî gotî ser wî hunermend dimînê, hunermendê jî hatî bê. Weke bê yanî tiştekî rengekî xweş bide wê dawetê yanî bixê ew dawet heta wê dawetê jî bixê ji xwe re arşîv. Yanî heta 40 salê dî jî yanî wilo ew dawet wilo xweş mînê çiqa xweş bê. Cemawerê me rojê çi ne ne bes wê rojê ye. Yanî we gotî ew roje ew saeta di saetin we gotî mêvan tên ki dîlanê digerênin û diçin malê xwe. Ne bi wê saetê. Dibe hesabê pêşa wê roj we gotî pêş bike yanî. Ev. Divê ro bi ro pêşketin ji mirov re. Rast e teman. Divê pêşketin jî be, pêkir çêbê. Na tu xirab bûna daweta nîne na baş e. Li daweta te dîlana kurmancî lê dixwe şêxanî jî? Şêxanî kamil lê dixwe bes ez erebî lê naxwim. Bes erebî tenê hunermendekî ereba tînin misalan ey dostê me hevalê me hene tên ew jî rizqê wa ye wek hene gotî nisîbê wa ye. Bes şêxanî dibêjim, koçerî dibêjim, digavî dibêjim, kurmancî dîlana kurmancî dibêjim, sahilî dibêjim. Yanî. Belê te behsa dîlana kurmancî kir, em giş kêfa me ji dîlanê re tê bi rastî. Taybet gelê bajarê Amûdê naskirî ne û gelê bajarê Qamişlo jî. Erê heta em Qamişlo em dibêjin em bê Amûdkî. Em navê Qamişlî. Wilo li hev tê. Ha xweş erê. Di dawiya bernameyê de tê wilo sê strana bêj. Ya ser çavê min. Belê. Ser her du çavê min. Mamoste zehmetiyê te derbas bin bêtir çi ne? Wallah haliyan çıktı ne haliyan. Çıktı ne Ew jî wek vê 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 qe xelkê jiyana xwe derbas dikin elhamdulillah. Xweş e xweş e gotî ne xirab e. Ser sosyal medya, malperê medyaya civakî, mewaqa tewasul îctîmaîyê gelo tu stranê xwe bela dikê, tu bela nakê, tu derdikevî besa? Walla ez ne ez besa venakim. Besa illa li daweta tenê vedikim. Belê. Daweta tenê ew jî roja hebê bes ka ala tul wilo kêfa min nayê nas we gotî ne tişkî û hêja bê wilo mirov layîq bê. Belê. Ez nasewrînim yanî. Û wek klîma klîba jî ev na jî yanî tiştekî teklîfayê heye ji bo vê yekê û weda jî tu xwe zanî yanî sirov jî yanî pişkî madî jî û madiyekî mirov taban bê jî ev zehmetiya ev. Bes wekî dî na elhamdulillah dîsa yanî ti kêm bû namînî yanî ji aliyê hunerî de diçim daweta û her yanî camêrok te em din naskirin yanî gotî û bi xêra bernamejê we jî yanî maşallah teqsîr nakin. Qenata we ya orkêş yanî ev jî ne hindik e elameka gelkî xurt e ji hunermendê camêrê wek me re yanî gelkî pêş pêşketinê dine we saeta we jî xweş. Ser sera mamoste ji xwe hûn jî moral didin me yanî mero hevdu dikemilîn. Mero hevdu ava dike. Şî ekîd e, şî ekîd e hevdu dikemilîn hevdu ava dike. Ji ber yanî yani berê ez zû diçûm daweta jî yanî hîn telefon tune bûn yanî ev telefon tune bû. Yanî hesret bû ku em ji xwe re bekara wê daweta ku me lê xisî em bibîn yanî. Gilk pîro xweş. Ana her tiştê xuya kirin. Ana û teyit nîşkê ve hîna negihane malê ku wa ser YouTube bela kirina. Yani wilo çêbû. Bes wilo berê tamayê bêtir bû. Wallah kêfa kêfa yanî em çûne xelatê ê xelat rê û rêwanî di wê dawetê tune bû. Ana daweta herî mezin yani te ehlê Qamişlo hemû kî bidê hev saletê yani berê kêfa berê jî firqayê hebû. Xweş bû gelkî xweş bû. Yani Bes wilo elam tune bû. Yanî ew dibêje daye te tê sûretekî xwe bitebîne tê li dîwara vekê. Ê ew jî me carna jê min digot yaxê em sûretê xwe bi dîwara ve bikin zarok dixişiq bitênin simbêlekî çêdikin. Me ew jî nedikir. Tu der wilo bi te derbas bû? Bes me kertê telefona çêdikirin. Kerte yanî hefa heta ne kertê telefonê erdî. Nê xelewî. Yanî wan tê sûretê me serî bûn kertê me Firqet fenan misalan. Ew çêtir e ji ber gava tu dibêjî zarok sibêlê mero çêke riya mero çêke. Erê mîgha banekê ala mê kirta xwe daba yani xwe yani wilo ev karê me ev bû hino hino daweta em çûnê de de dawsê dawet camê ra hino me dîtin kêfa we ji me dihat ev. Wekî din te behsa vê bûyerê kir ji bilî vê bûyerê wilo bûyerim te derbas bûn di daweta de. Weke çawa wekî dî yani. Wilo pêkenok in gelo te derbas bûn derbas nebûn wilo Zikreyatek em bêjin bîranînek wilo bi ken. O erê gelek ew xwe gelek derbas gelek yanî ji ber ya em çin dawetê hema destpêkayê nake kê hemû kêfe û kene û heneke û got yanî û bê talîqin we tiştê wilo yanî û ka hevaltî yanî em ka ferqê û heseb em dawetê cana em dawetê dibînin û tişkî lo rengekî xweş tê em hevalê xwe dibînin yanî Cana jî lo yanî wilo çê dibê çê dibê gelek mulahaza. Cana mero tabi jî xwediyê dawetê dibê hîn lêx hîn bisirê. A erê wallah rast e. Mero gelek çara çê dibê. Elhamdulillah ew jî ji ba Xwedê yanî. Ez karim du roja bisirêrim du roja lêxim. Leyaqata min gelekî heye yanî di kurmancî de di şêxanî de resîdê min xurt e. Yani strana dibêjim lê navegerînim. Yani lê navegerim. Illa misalan hinek daxwaziya hinek hebê xeyoyê stranê ji min vegerê bes ti carî strana xwe navegerim. Strana ku min got çû. Strana pey re yani resîd heye. Ca cana du saeta feslekî dimînim. Te behsa daxwaziyê kir hevkarekî me Ciwan Zilfo dema dihat li gel me stranek ji te daxwaz kir. Divê tu wê stranê bêjî ku bi dilê te û bi dilê wî bê. Strana hunermend Ednan Seîd bû ez bawer dikim. Lê nama tê bîran bê kîja stran bû. Sozek nema. Sozek nema. Rast e sozek nema. Wê ji wê nakê bêjin ser çavê. Lê dema te hat got tê stranê bêjê. Em ê diyarî wî û diyarî hemî miletê me û hunermend Ednan Seîd jî. Belê silavê me jî jêr hene û ji hevkarê me Ciwan Zilfo jî hene û hevkarê me ser kontrol Lewend Hisên û Baran Kurdî li ser kamîra kamera. Sozekê nema min ter neda Riya vînê min der neda Sozekê nema û nema û nema min ter neda Riya vînê min ber neda Xayîn te da ji min berda Te ez hiştim li nav derda Xayîn te da ji min berda Te ez hiştim li nav derda. Ana tu dibê ez poşmanim Veger li min qîza xanim Ana tu dibê ez poşmanim Veger li min qîza xanim Ne ez buhame ne erzanim Dilê alan wez xweş zanim Dest buhame xner zanim Vî dilê te wez xweş zanim Sozekê nema min ter neda Riya vînê min der neda Sozekê nema û nema û nema min ter neda Riya vînê min der neda Xayîn te da ji dil berda Te ez hiştim li nav derda Xayîn te da ji min berda Te ez hiştim li nav derda. Malî ava mamoste Silêman strana ava te got jî ya hunermend Ednan Seîdê silavên xweş û geş jêr hene anha li Başûrê Kurdistanê yê. Lê mamosteyê ezîz û delal te destpêkê de behsa koma kir. Lê me ji te nepirsî gelo tu di kîja komê de yî gelo te bi kîjan komê re te kar û xebat kirî? Ma komê me ya Kurdî bûn yanî ji ewela destpêka ehdasa koma Narîn bû, koma Xelat bû, koma Rojhilat sê çar kom teqrîben war kar kir. Bê talî gotî ma mecala xwe da daweta vê ca weke kom yanî weke bê yanî rojek yanî ew jî got ji me tê xwestin yanî kîj bê kîjan teref bê tê pey me em diçin yanî em teqsîr nakin rojeke kurdî yanî am e. Yanî em bêjin di rojê Newroza de ti tere. Ah ew roja eyna Newroz bê. Ah tejna Newrozê bê. Em çûn û gotî çend stranê û gotî hebin em qedimînin. Tiştê ji me tê xwestin. Bes ew yanî ew saet e. Di dema te tevlî koma bû wê çaxê temenê te çiqas e bû? Mamosta di teqrîben 2007 wa de bû. 2007 şeşa de bû. 2007 demek maşallah. Dua çaxa de bû erê. Ama bê teqrîben ewela dest pê kir. Destpêka te derbasî koma bû te te li amûra xist ya te cî di stran? Ez amûra dixist û min di stran jî û ma fêr dikirin û ma perwerde jî dikirin yanî bê weke yanî weke bê mezinê ya yanî gotî komîtanê wa tê wilo bihesibînin. Di her tiştê de, di jiyanê de û di her kar û xebatê de bi taybet barê hunerê jî giran e. Perwerde pêwîst e, perwerde lazim e. Taban şî ekîd e. Te xwe perwerde dikin malê li carê yana? Çawa ya wallah dibêjim te yanî ez gelek gelek yanî ez çiqa lê dikim ez teebim wallah cana jê xewê şeval me hesret e. Û ew dawetana jî ji te re dibin perwerde gava tu amûrê dixe. Da çawa ya dawat dawat bê tişkî amûrekî adî bes tiştin hene ji daweta ferztir û esasîtir yanî ew kana em bêjin wallah tiştin hene dawat yanî strana herî herî zehmet sê perde ne çar perde ne. Bes strana stranan hene zehmet in yanî mero barê wat bê karibê yanî rabê. Yani gelek stran hene helbestin hene yanî dikevê stranek heye dikevê çar pênc meqama de. Yê rehmetiyê bavê min ez ev bir kêf çiqasê min ez deribim û her yanî ez nikarim. Wa çilo çê dikin zan yanî gelkî mucîze yanî. Ji bo vê yekê yanî tiştin hene girantir. Belê lê ana tê stranekê ya te ya a rehmetiyê bavê te. Tê yekê ji wan bêjî. Xwedê zê yeka xwe bêjim. Em çi nû çêkirî ew jî ser evînî yanî ser heskirinê ye. Rengê evînî bêtir. Heskirinê ser xort û keç. Bala em lê bêtir tu nêzî evînî. Evînî erê wala ram ram. Xuya gelek bûyer ter derbas bûn. Erê wala. Belê keremek. Hişte dikim, hişte dikim, lê nalînê hişte dikim, hişte dikim, hişte dikim, ax nalînê hişte dikim, wan bêbexta me dûr kirin, hişte dikim, hişte dikim, wan bêbexta me dûr kirin, hişte dikim, hişte dikim, lê nalînê hişte dikim. Çi dünyaya çi zamana Rastiyil dünya nemayem Çi dünyaya çi zamana Rastiyil dünya nemayem Nalî namin tu nexuyayem Li ber çavê min wendayem Nalî namin tu nexuyayem Li ber çavê min wendayem Li ber çavê min wendayem. Min hiştet kir ax nalînim Baweriya min dinyayê nemam. Min hiştet kir lê nalînim Wan bêbexta me dûr kirin. Baweriya min dinyayê nemam. Ticarî lê te ji bîr nakim. Baweriya min bi kes nemam. Ticarî lê te ji bîr nakim. Ticarî lê te ji bîr nakim. Hişte dikim, hişte dikim. Lê nalîn ez hişte dikim. Hişte dikim, hişte dikim. Ax ala dost hişte dikim. Wan bêbexta me dûr kirin. Hişte dikim, hişte dikim. Wan bêbexta me dûr kirin. Hişte dikim, ah hişte dikim. Wey zor spas, zor spas mamostê hêja û delal. Te germ kir jî û te xweş jî kir û ana dawî di jî em mecbûr in yanî gotiye em xweş bikin yanî. Belê. Îro mêvanê we ne divê em ji wir jî xweş bikin, ji xwe jî xweş bikin û gelê miletê xwe re jî, cumhurê xwe re, heval û dostê xwe gelek silafê min jî ji war hene. Mecbûr in xweş bikin. Te stûdyo xemiland bi rastî. Sax bê, sax bê. Lê dema me nema, dema me gelekî kurt mayî ew jî incex têra wan stranê te bike, ew stranê ew ê te hiştinê dawiya xelekê. Stran û hebekî herekî nî. Şixulê dîlanê. Reqsa amûdkî. Şixulê reqsa amûdkî. Ser çavê. Lê berî ku em herin wê de, em herin strana herî dawî, gotina te yê dawî çi ye, rîsaleta te, peyama te ji dost û hevalê te re, ji merivê te re? Silafê min li hemî kesî re, rêz û silafê min ji hemû heval û dosta re û ji we re jî û keda we jî, saeta we jî xweş, we jî texsîr nekir, rehmet dê bavê we. Saxliya min ya dawî ez gelekî kêfxweş im îro di mêvanê we bûm jî. Saeta te jî xweş be, saeta koma me muzîkê birayê me Ferîd, birayê me Mihemed Nûr, birayê me Mihemed Xelo, birayê me kamîrevan Baran Kurdî. Lewend careke min jî me behsa wî kir, careke din silavê me jêr jî hene û him jî hevalê me Ciwan û Cemîl jî yanî em bêjin mero xwe bi xwe hevdu ava dike yanî dema mero kom kar bike. Di wê yekîtiya hanê de ew hêza hanê jî çêdibe. Belê wilo jî em ê herin li gel guhdara, em ê xatirê xwe ji wan û temaşevanan bixwazin. Temaşevanê me hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de stranek herî dawî li gel mamoste Silêman Nezîr Kerem bik. Ez jî gelek spasiya hunermendê çi kesê gotî îro mutabaa me dike û gelek silavê min jî ji endamê orkêş re û texsîr bê texsîr Mihemed, Lawan, Şebab hemû çavê wan maç dikin. Em ê bi şekil û dîlana amûdkî ji wan lêxin ser serê. Belê. Hay hay wey ladîn delalê dinê Ladîn delalê dinê wey ladîn zalimê dinê Ne min dixwaze ne direvînê Tirsa min e ji bav û bira dîtina min ji hepsa mêrdînê wey ladîn delalê dinê Yalla amûdkî amûdkî Mihemed. Hay ha lê dine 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 tu biçûkê xwe şêrînê Lê dine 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 tu biçûkê xwe şêrînê Ew rê çava min dişkînê Tu li aşiqê malê dine Wez aşiqê fêsan şînê Wey ladîn delalê dine Hur Herê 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 Oho kala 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 والله يا دي كالا كالا وكالا كالا هو والله يا بو كالا دسمال وعقالا صاروا كاكر هوارة كالا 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 الله من كالا. Yalla her. هاي هاي وي رشة ورشة ورشة والله يا دي رشة رشة ورشة ورشة حمادي من رشة خبرك هاتي سري من سرخوشة خبرك هاتي حمادي من سرخوشة وركالا كالا كالا وي كالا كالا والله يا دي كالا. هي من باكر يا كشكي وي خوشك واحدك لدك مالامتك لمرك بمرتك لجيادين القرشك دسي خود دسي من لچون باجار ديركي سفرية هلالية بالوكية جارودية دربسية عامودكية عنترية. يار ديار يار ديار كسرة دليم كابسنا. هر هر. يلا بران جوان. يلا ملاني ملاني ملاني. هاي هاي اخبسناها تو مشيا. لبسنا ومشيا لتنات تنات مشيا لقابا شافي ملكت اسكتم حالي مريا لشباني باصوفيا لسفرية هلليا بالوكيا جاروديا دربس بيا عنتريا ويا يا ديار يا ديار كسرة أدلهم كابسنا. هر هري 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 محمد. يلا ابو جوش. يلا فريد من. هاي هاي اخ لور صح مالا لهات الرزح مالا پشتا خودانه چوالا بس نهاتو مشيا وزباك مي بس نكا ليش باني بالا وكا يار ديار يار ديار كسرا ادلي بكا بس نا. كراسة مالسة وليلي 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 هاي ليلي وليلي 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 هاي ليلي وليلي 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 هاي ليلي وليلي ليلي ياردلو كراسة مالسة هدي هدي دمشق حجيد صاويتنا الهردو دنيا بكساق لمن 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 هور لمن يا لمن.